Nou program pou dekonzesionn larout pe kontigne. Zot pou rapel ki nou ti fer groundbreaking pou sa premie faz de La Vigie pou vinn ziska La Brasserie. E zordi, donk, nou pe fer enn lot groundbreaking ankor pou deziem faz, setadir depi isi, Pierrefonds, pou al ziska La Brasserie. E zot inn gagn tou bann explikasion lor tou bann kestion de teknik konsernan sa sime la. Enn bien gro proze, biensir, ki pe kout boukou larzan, me le bi se pou nou kapav fasilit tou bann izaze de larout, sirtou la ki pou sorti dan le sant de lil pou vinn ver lwes. E donk, kouma nou trouve taler la, avek otan de bann konstriksion ki finn ena dan sertenn rezion, bann sime kot ena boukou veikil ki toulezour servi sa bann sime la, inn bien satire. Donk, li pou enn gran ed pou bann izaze de larout kan zot ena pou deplas zot depi le sant pou vinn ver lwes, ki li an term de ekonomi de diesel, de lesans, ki li an term de rapidite, parski li pou pli fasil, e ki li an term de sekirite osi, parski larout pou pli direk. E evidaman, nou touzour fer lapel a tou bann izaze ki zot pran prekosion, respekte kod de larout osi. E donk, li pou amelior lakalite de lavi de tou bann sitwayin ki pou, a lavenir, servi sa sime la, donk pou deplase, pou vinn par isi. E nou program pou kontigne, parski deza pe travay mintnan lor laparti ki pou sorti Pierrefonds, ki pou al ziska Fikanflak. Donk, sa osi, dan, anou dir, le mwa a venir, kan tou procurement inn fini finalize, be nou ava donn zot randevou pou fer lot groundbreaking lerla. E donk, nou pe atann ki bann kontrakter, biensir, zot a respekte bann dele ki inn fixe, e zot a fer larout, biensir, o norm, avek sipervizion ki pou ena, o norm ki bizin. E mo ti a kontan soulign enn laspe bien inportan. Dayer, li form parti de nou vizion ki nou ena pou nou popilasion, e ki manier nou le ki nou popilasion zwir de enn meyer lasante. E nou pou ena, donk, enn bicycle lane. Dayer, li dan le proze ki nou pe fer de La Vigie a La Brasserie, la osi, li deza inkli enn bicycle lane, donk sa pou kontigne. Evantielman, dan tronson ki pou ena, ki pou al ziska Fikanflak, donk, zot dir mwa 24 kilomet, 24 kilomet, donk, kot pou ena enn bicycle lane. Mo krwar premie fwa ki nou pe fer dan Moris. E nou, gouvernman, nou pran ladesizion depi kelke tan ki dorenavan, tou bann nouvel rout ki nou pou konstrir, otan ki posib, biensir, dapre lespas ki ena, et cetera, pou nou inklir enn bicycle lane. Alor, donk vwala, mo bien kontan, le proze zordi finn lanse e nou kontign nou program. E, Misie le Premie Minis, enn proze danvergir ki finn devwale ankor enn fwa zordi, ou pe dir dayer pour le bien-être des Mauriciens, de la population mauricienne. Qu'est-ce qui est fait aujourd'hui concrètement pour le bien-être surtout de bann abitan de la capitale? Nou finn trouve ke yer, finn ena ankor enn fwa bann inondasion. En quelques heures, les rues de la capitale finn inonde. Qu'est-ce qui est fait concrètement aujourd'hui pour soulager et surtout pour apporter le bien-être des habitants de Port-Louis? Be, nou pe kontigne konstrir bann drin. Nou deza pe trouve resaman dayer, apar yer, nou finn resaman gagn bann lezot moman de gros pli atraver lepei, dan plizier rezion. E donk, le program de konstriksion de bann drin pe kontigne. Evidaman, nou pa kapav konstrir tou bann drin ki nou swete konstrir dan lespas ti letan. Li pran letan, dayer, pou konsevwar bann spesifisite de sa bann drin la, li pran letan pou fer procurement, E ou kone tou bann problem ki nou gagne konsernan later, akizision, et cetera. Anfin, lakoz sa ki bann proze finn lanse, me lemoman ki zot konkretize, evidaman, li pran enn sertenn letan. Alor, kot ena bann plas kot bizin fer bann trin an priorite, nou pe sey fer enn manier adres sa bann plas la. Aster, mo bizin dir, nou tou kone ki problem nou pe fer fas a sanzman klimatik. Zordi, nou pe trouv bann sitiasion kot dan tre pe de tan, nou pe gagn bann gro lapli. Ou'nn trouve konbien milimet lapli inn tonbe yer dan Port Louis, par exanp, hein, dan enn ti moman. Alor, avan sa, nou'nn trouve dan bann lezot landrwa osi, lokalize. Li pa tom antie Lil Moris, dan plas lokalize, enn sel kou, trouv dan lespas 1 er tan, ou trouv gro lapli. Bon, ki grander osi drin ou kapav konstrir pou evakie delo ki tom toudinkou dan lespas 1 er tan, otan ki sa? Ou get dan lemond, dan lemond, lezot pei, ou pe trouve ki kantite inondasion, tou sa pe ena. Alor, nou bizin fer le maximum selman. Nou bizin fer le maximum. E dayer, mo bien kontan ki mo ti gagn lokazion al get enn kou ki manier sa bann drin, bann gro drin ki nou'nn fer, dayer Fond du Sac, dan lenor, eski zot inn marse, eski vremem zot inn permet a ski evakie delo. E mo bizin dir, mo satisfe ki donk dan bann plizier plas kot nou'nn investir gro larzan, nou'nn fer bann gro drin, donk sa finn aport rezilta. Me bizin kontigne, e ena boukou plas ankor dan lepei ki nou bizin fer sa bann infrastriktir la. Ou kone Ring Road, Ring Road se enn katastrof di gouvernman travayis. Enn katastrof, finn depans par miliar, inn fer enn sime ki amenn a nowhere, ki tourn an ron. Kot pou ale? Pou al fer tinel? Bizin koup montagn. Pa, fouf. Me nou pena mwayin. Ou kone konbien miliar de roupi sa koute pou ale, pou al fouy enn, pou al fer tinel dan montagn, pou ale, pou al sorti lot kote? E zame zot pa'nn fer provizion. Ou konpran samem ki mo dir, pena planifikasion, pena enn vizion, nek inn anvi fer enn sime. E sa osi, bon, mo pa le al koz plis lor la, kifer inn fer sa sime la, me touzour etil ki lapopilasion trouve inn fer enn proze ki, malerezman, pou mwa, inn perdi kas pou lemoman. Apre, pli tar, nou va gete kouma pou, si bizin, trouv enn fason kot valoriz li. Me pa la, nou pena sa kantite larzan pou al met par miliar dan Ring Road.